Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, pamase marajana Puang Allah Ta'ala, kemani mukisi pada nappitotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. De' laing akkatta sangadinna baliwi pattampana Puang Allah Ta'ala untuk papolei siaga eganna parentana. Mammagi-magi engka tu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta maneng, engka tu seddi tanra mappoji lao ri ale malebbina Nabitta, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Saya yakin kedatangan kita semua di sini adalah satu tujuan kita semua. Di mana mi akkattata? Aga ro akkattata ro, idi maneng engki hadiri, de' lainna banna akkattata suruga pammasena Puang. Engka tau lellungngi suruga dengan cara masara yakko nalle'i sempajang bere jama'na ko masigi. Engka to tau lellungngi suruga nakkattai moto ri tengnga bennie siwada-wada Puang Allah Ta'ala. Engka toro tau kasi lellungngi suruga, de' nanennengi waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka tau lellungngi suruga dengan cara de' namitau mate dengan catatan mati syahid. Na iyaro iko tu mabbicara suruga, de' na iya manenna tauwe bahkan sellengnge wedding tarimai. Ina tania teppe siladdai. Apalagi yakko makkedani niga mita, niga pole. Iyana tania teppe siladda te tarima sini tomatoa malebbi. Padahal weddikka makkeda iyaro yasengnge suruga mammulani ro nappita Puang Allah Ta'ala ko lino. Gambara suruga nappitanni Puang Allah Ta'ala ko lino. Iyamaro mabiasa kira-kira berapa puluh tahun yang lalu, de'paga yaseng AC. De'paga yaseng mabello-bello pada irita. Neke perkembangan zaman, pena jokka wettue samanna pena macawe suruga. Iya ko engka bola itamai mabello, malerriki makkeda, "Wae, samanna sedding ko ga suruga." Engka masigi itamaiwi, apakah itu Masjidil Haram? Ya, Masjid Nabawi di Madinah. Maderri makkedaki, "Wae, samanna je suruga." Ya. Naiyakia suruga yang kena passadiangngi Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah, jauh lebih hebat daripada apa yang kita saksikan sekarang ini, begitu hebat. Ero suruga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat." Paccaddio-dioi, ampengngi, peringerangi, pudangngi. Kabarkan berita gembira kepada mereka orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Jannatu adnin tajri min tahtihal anhar. Di surga ini ada sungai-sungai mengalir. Ya. Bahkan kita di dalamnya insya Allah manennungeng. Na iyana suruga de na mungkin ipapole nasaba musti engka ke usaha. Pada-pada ko lino ko engka meloki makanja-kanja. Melo makanja pakkitae, melo makanja pappeneddingi, tentu dengan usaha. Makkutoni suruga engka napasediangi Puang Allah Ta'ala. Engka pa usaha ipagau ko lino. Pada sebab ko mi lino te makkuragai. Dunia mazra'atul akhirah, dunia ini tempat, ya, berbekal. Termasuk aga sini teman-teman malebbi kengke hadiri. Narampe Nabitta, "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Ya, "Man bana lillahi masjidan." Nigi-nigi to bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala. Kero makkeda na karena Puang Allah Ta'ala. Padale jiti mau bangun masigi. Ada orang niat membangun masjid, tapi bukan untuk karena Allah. Yang paling bahaya sekarang membangun masjid dengan niat mematikan masjid. Ini bahaya. Naikia ko karena Allah, niat madeceng nasaba karena Puang Allah Ta'ala, insya Allah nabangungi matu bola Puang Allah Ta'ala di surga pammasena. Walaupun iyaro carata mabbangun, makkeda de na mesti makkeda alaleta seddi masigi. Namo pakkeda seddi mi bata sumbangetta, sisa semmeng, siddi oto kessi seumpamanya, itu sudah man bana lillahi masjid. Ya, naro biasa urampe sini teman-teman bikin ki hadiri, makkeda itu kanja'na ko to jokka-jokka lo kamponna tauwe, natakko to leppa siddi masigi, imma gi leppa ki teme, imma gi leppa ki buang hajat, kanja'na aja tasalaiwi ko de tapura tassidekka-sidekka. Namo 5.000 mi. 10.000. Magai sininna iyatu masigi'e tonroi massidekka, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Ta'ala. De'na marejjing. Ya. Isappami bawang ero cele-celengenna ro dipatamai ro. Mole to gili makkeda kamoga mita kajero. Mole apa ita? Ya. Ada CCTV-nya Allah. Ya. Apalagi nasengngi alena almarhum Syekh Ali Jabir. Makkeda gurutta Syekh Ali Jabir, yakko massidekkaki mau di pesantren, mau di masjid, mau di panti asuhan, usahakan niatkan 50% untuk orang tuata yang telah meninggal dunia. Itu luar biasa. Narekko tu massumbang ko masigi 10.000, ipamettu ni atitta, "Eh, Pong, uniakangi kasi, 5.000 kasi untuk amboku almarhum." Insya Allah. Lolongeng tokki di appalang, engka to itu tomatoatta, insya Allah mario nasaba lolongeng toi appalang sing tomatoa malebbi kengke hadiri. Salama nonroi ro masigi tau massempajang, makkasiwiang, selama itu pahalanya mengalir, bukan hanya untuk kita, termasuk tomatoatta. Apa iya to matewe tu intene di to matu tu male sara kasi parippai. Tessai. Ina de napanya paringerrangi, talai sara aleta, tala te sara to mateta. Apa engka to wita tau maladde nasare to matena, de nasare alena. Wettunna mate ambo'na engka lo bolae. Idi jo perlu stasi lo massempajangi to matoae. Kamagi tassempajangi nasengka tu kongka. Ketu naseng kongka. Awe, ini ji engka witaki ada kullu masigi e. Naseng yapo ya naseng di biji ga macenning e. Aku pikku mita lolongeng macenning e ko de tacobai. Sempajaki jolo, nappa tarasakang ero, insya Allah. Iya tajamani sempajangnge, insya Allah macenning. Coba. Jadi engka tau maladde nasare to matena, nolli maneng ero pegawai sara rumah sempajangi ambona. Sekalina massempajang to mate tauwe, alena de nassempajang. Astagfirullah. Jadi maderri ka takkajennaka, mika makkeda mateppe i tauwe pada to kodi. Iga nawakkeda, Pak, nulliki lo massempajang ambo'na, mange sempajang se. Engka tu kongka, mateppe mo pale. Tapi rite kehidupanna de nakana suju. Pekko carana ye? Engka to tau makkukkuewe alena bang nasarai, samana de nasarai to matena. Ena pura lemma te makkappuni, selesai. Ena perlu doangang, ena perlu assidekkang. Dipagaga to tama suruga makkukkuehe. Apa? Engka maccuritangngi appona makkeda engkani nene na okko suruga manre buah apel. Makkeda appona, "Ah, belum pi ji ada orang masuk surga, Nenek. Semua sekarang ini masih berada di alam barzah, menunggu datangnya dunia kiamat." Depagaga. Yang penting isuro toto millau doangi to matena, apa depagaga lettu. Cobanna tamani te suruga, aga pi milo nalettu ni. Mikir dong maga, ko tama te suruga. Tamani nalettu ni. Depagaga to lettu, jadi isuro tau tuo mellau doangangi. Itu. Perlu ye tala sare, tala mate sara aleta, tala te sara to mateta. Apalagi ko tasedding-sedding makkeda, "Weh, iya mambo biasa ya." Keddi-keddi. Maka rekka. Idi naturi maggeru sumbangi, sumbangi. Patatteppe apalagi ko alena, ita sumba tania kasi to matoae. Insya Allah. Ya, saya baca dalam satu buku itu, ya, "Ya Rasulullah, wedding moga jaru kasi wassidekkang ambo. Mate ni." Kena bitau wedding. Kadi aga naro kaminang malebbi makanja wassidekkangngi untu amboku kasi mate ni je. Kena Nabitta namumani siteggo wae. Pada ini apa yang terjadi, yenang itu makkutana ko Nabitta, lisu lo bolana makkalibujung. Makkalibujung. Sekalinna engkani waena napodani pakkampongnge, lao manenni mai mala wae appalanna saya peruntukkan untuk orang tua saya. Apalagi ko masigi, apalagi ko pesantren. Aja na tulle pabba jambatti mi madini. Penno-penno WC na tauwe. Langsung pakai. Itu. 10 sebbu, apalagi 50 sebbu. Taniakan asal metto ni atitta nasa Syekh Ali Jabir almarhum. Iya, niatkan 50%. Terima itu Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi, insya Allah, pakanjaki niatta bangun masjid. Ada orang membangun masjid dengan cara apa? Secara fisik, dengan secara materi. Ada orang bersedekah di masjid dengan cara idenya, dengan ilmunya, dengan tenaganya. Macam-macam. Itu namakkeda harus padui di pemikiran. Oh, makanja kapang ko pakkui maroro masigi tai. Oh, makanja kapang ko makui, makanja ko makui, makanja. Ini insya Allah itu semua bagian daripada sedekah. Ya. Membangun jamaah juga seperti sama termasuk pengajian-pengajian seperti ini. Itu nih ya sebab membangun masjid dari segi fisik. Pakkatonga-tonga masigi, wai. Maraja masjid. Ya, maraja masigi di desa nah. Ke masigi, waktu lain karo monrini masigi, rong ke kaparelluakku, narapi luru. Wadangngi ro punna bolehka mandi, gaga mennu-mennu masigi, nasa pajallo ro tekko pae masigi. Ka mage nasa sibuk maneng te, Pak. Majjama. Manengka. Sika la, nenneppa gatu kasi tau i ala siddi mi to baung iro masigi, sini teman-teman bikin ki aja. Siddi mi to baung iro masigi, na diga malai sara. Aga nako makkoro, maroa pakkampongnge, na de natuo masigi siddi wettu, ibuarengngi dosa pakkampong. Ini bahaya. Jadi assara nasaba kotoro, Pak. Aja minna ku subuh. Jadi nasaba mangaribi mi naissa. Wih. Katonga turu kampong. Iya. Jadi ini cara yang pertama, insya Allah. Jadi mudah-mudahan kita semua ini yalai sara aleta, yalai sara. Yang kedua, carana tau ero melo lolong yasengnge suruga, sining tomatoa bingke. Jadi engka laleng naseng Nabitta. Termasuk apa? Man salaka tariqan yaltamis fihi ilma. Nigi-nigi tau naseng mebbua laleng untuk lellung yasengnge paddissengeng, ya, sahhalallahu tariqan ilal jannah. Mebbuarengngi tu allomo-lomoang alena tama ri suruga pammasena. Matuntu paddissengeng. Iye, makkukkue bapak ibu tabe. Iya ko melo te makkukkue maggurui. Oh, tomatoa kaliddong wedding to. Bettuanna ko bolae. Majami makkeda namo ko ki laleng WC pakkeda ko tu memeng kelinga ceramah. To, isuro bang appota pessekeng jolo nai. Agi yoke ke ceramah Bugis Mang Asim. Kena tu. Ceramah Bugis Ustaz Yusuf. Kan itu guru teko. Ini mereji miki bahasa Indonesia, miki bicara Ogi, miki. Pokoknya bahasa kata siapa? Kemana? Napa isi rumah kena aga melo tak gurui. Carana majene engka to. Engka manenni kue. Onro gampanna te mau ke matu paddissengeng. Moto liwu-liwu pakkedang. Ya. Iyaro maderri engka tau lokasi di kampung, apa engka mewa ka majjama nasaba. Nappa nawita aslinna. Ayasa nasatturukku mi HP witaki. Makkeda ro kapang biccu pole taunna. Pakkalupu saddana. Engka lalo kasi iyaro jamaah mabbali bola sikampokku, mini lisu lo Massepe, tunna melo malleppa tauwe. Kidu ki monro, nasa ko Massepe. Mabbali bola ki kapang pallupa. Mati sengi nasa turukku YouTube wita. Aga pole kareba nasa meka kiringi kopi. Wih, nakiringka kasi kopi. Padahal alena kato siruntu ro, turukku mi YouTube dita. Onni allappereng nangka ero bola-bolaku penre bola kopi, nasengka to marengi kopi, turu nita ki garukku HP wi. Uinung ero kopi ero, onni allappereng, wae, manaka mana kopi kanjana purani ayo inung. Kiamat inro mata. Awi. Hah, onni allappereng, Pak, ih. Magi tu mau seddi matinro matae. Iyatu biasa kopi de memang matinro matae ko inungngi purapi. Iya, iya, purani aja inung. Siapa tinro matae? Engka tu hikmana. Pakanja-kanjaki pangatte depa nabaja suwi, pakanjaki persiapan, pa temelo maka to balla perru ku tanru tenu. Alakku engka tu kanjana. Inilah contoh bahwa sekarang ini orang sudah mudah. Ya. Pole kappalu, sini teman-teman pinggate lisuka. Kamu sigi unre leppang kuro Parigi. Ramalang. Wah, iya dah ya, sekapang. Ini gak apa, kak, iya. Cocok ni, unruki maccara matarawe. Inri tita, ko YouTube. Ya. Apalagi bangsa laki, dena marejjing ati rupa. Gampang ladde mi. Marejji mai sapa. Nah, ini. Jadi, terkait dengan ilmu, aja tamangingngi, aja magasenna iko paddissengeng mo melo takkate, insya Allah. Mo tengnga benni, mo tette siaga. Nangka naparellu ibu sini. Asal masengngi pessa-pessa. Insya Allah. Iya. Ada tomatoa kasi, iya, pura ele niro, timpa ni siang, pura masuk pesu dan sebagainya. Itu datu dalam televisi, mengkalinga jo ceramah. Ya. Napello lapor, ih. Nasakko sinangi narampe nae. Ustaz Dasa Latif. Ini. Ih, musuh gere tikuru. Artinya, idi maneng tungke hadiri, ku meloki matuntu paddissengeng, apalagi persoalan agama, insya Allah, mebbuaki tu laleng tama ri surga pammasena. Apa degaga jama-jama terutama pakkasiwiang nulle sukkue, Pak, narekko deni dasari sibe paddissengeng. Majjenne mi bawang, ina dena pas paddissengeng deni nulle sukkue, apalagi ku sempajang. Niru kala hebatanna agamata, idi kanja'na agamata, naturu maneng. Persoalan sekecil apapun naturu maneng. Carana majjenne, mettue lagi naturu agamata. Mettue. Teme, naturu maneng agamata. Paketta, iko nakenna makkoi najisi de nodding ipake. Semuanya diatur oleh agama. Luar biasa di seleng. Nah, iya na melo irissengi dengan cara apa? Tolong maringkalinga pada-pada iko ya. Udi le malah dua ciddi dah. Tacci semua sisa pengajian siddi pak disseng itu luar biasa. Makanya banyak motivasi ya. Narengi Nabitta melalui dengan sekian banyak hadisnya, "Man arada dunya fa alaihi bil ilm." Niga to melo lellung kebahagiaan lino harus dengan ilmu. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilm." Niga melo lolongi sengnge nyameng-nyamengenna suruga, ya, akhirat, insya Allah. Naseng Nabitta, "Fa alaihi bil ilm," musti dengan paddisseng. Idi maneng engke hadere malewe'e lo maringkalinga, immagi pengajian subuh, pengajian maghrib, terasakan tu. Jadi la biasa di wissengi, wissenni. Biasa ko tu majjinni, majjinni bammi. To mangaji, to mangaji bammi, wah, sadi ji pale ko makkoye. Itu ilmu. Sisala tu. Mega si sellata sini teman-teman bikin kadere. Narapi ramalang ini tete mengaji-ngaji na sela. Carana macam tu kak kasi mengaji, mengaji matu. Nappui melenneng. Idi macca mangaji, alhamdulillah. Engka patemma'i selama Ramadan, engka temma kedua, engka patemma ketellu. Ini ilmu luar biasa. Ini besar peluang untuk mendapatkan kebaikan, melalui kebaikan, narekko engka paddissengetta. Nah, jadi matuntu paddisseng, insya Allah. Yang ketiga, ya, itu narampe Nabitta nasiddi hadis ro. "Man tawadda'a fa ahsanal wudu." Nigi-nigi to majjinne, napassukku-sukku jinne'na, ya, kharajat khatayahu min jasadihi, taddenna-denna dosani ro pole ku watakkalena. Narekko engka majjinne, passukku jinne'na. Iya. Jangan keburu-buru, apalagi cerita. Iya, baru sinna, nagampang-gampangi tau iyaro majjinni maccurita. Iya, bale wala de. Weh. Ini si de tu maccurita, engka si pakebbi. Ipuli, majjinni ki ji. Dini ye wada naseng amaki sombong. Iye ada masulaki. Itu. Kenapa? Karena tidak ada juga ilmunya. Ya, sing, makkoro ko digapa disseng apa? Kade, iya ku majjinni tau dini wedding mette. Di mabbicara. Itu. Mega tu rupanna untuk agamata, ya tette mabbicara, majjinni, dia di mabbicara. Bangi tauwe, dino diki maccurita. Terus? Rummo to iyaro ko bangi tauwe, weh. To mammakkoi di panitia masigi meloki maccurita. Bangi tauwe. Boleh, Ustaz. Cerita maneng, bangi tauwe je. Itu, mega tunrang, dino diki maccurita. Jadi, masuk majjinni, bangi tauwe. Maccarama tauwe aga. Katu witero katu maccarama, weh, maccuritai. Kacco ko botting. Kalaki aja najuru tanre. Di maccarama naseng. Acara mamatokki, Ustaz, to manre matoi di. Ala ku pakkobanni pole, iya na manre di maccarama. Maka tersedih. Ini biasa kalau saya ceramah itu saya sampaikan. Iya. Kutu menre maccarama aja gaga maccurita jolo. Ako botting aja gaga mappanre. Wah, ini jenis makkeda paki Pak Doktor Mali. Iya nanre na tau Ustaz. Ini jadi kedaga nih pau. Manre te ko jolo ta. Iya. Itingerang ibu, kumuliki paccarama untuk botting, upada meta iya tahang itu menjolo, aja aja mappanre. Tenaki cinampe, aja ga mabbici. Mabbici pasolong itu. Puri mabbici, nita siki. Ini sia nak bici kami. Kede kapang? Anak-anak maccarama. Ini kada muncul. Ya. Nah, jadi ko to majjinni usahakan sini teman-teman bikin kedere. Biasa urampe iya ri masigitta makkada, makkeda gurutta wettukku massikolo ko pesantren, iya ko melo ko nak lolongengngi kanja'na pau e, pakanjaki bibi'na pau e mutanengngi. Iya ko meloki runtui kanja'na sempajangnge, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kenro bibi'na sempajangnge, okkoi jenne'e. Kapang na jenne'e masolang, maccoto tu sempajangnge. Apalagi kalau sampai tidak sah. Kapang na de'na sah jenne', la shalata wa liman la wudu. Tak ada salat tanpa dengan wudu. Engka to maderri mengkalinga ko massempajang to mate, enre' no. Naseng de' majjenne' sah. Namo de' majjenne', niga makkeda. Wah, iya manna maki botu rasali. Aja naseng majjenne' enre' namo de' majjenne'. Gaga pale cocok ah. Engka aturakenna nawedding de' nawedding te majjenne'. De' sini wedding majjenne' saba' nakenna wae mattayamma sitauwe. Gitu. Iyanaro maderri ko berkembangi makkuiro, engka tu mangkalingai nasa. Mungkin itu majjenne'. Iya mana salat. Ini pentingnya ini. Nah, jadi diusahakan, iya ko mabiasa sini teman-teman tabe, di mana ki hadiri. Itu biasa rumah jenne' itu macerita, nasaba pallisengnge pahani, usahakan. Kenapa? Untuk menyempurnakan wudu. Terutama saat ini musim dingin, pammula macekke. Maromo to tu yakko tu cekke i, ya ibala majjenne' e, padahal dene passuku-suku, seperti je merica e. Sama tu macekke je. Itu. Yaregi keburu-buru ki. Nah, iya maromo to. Nah, padahal luar biasa iro jenne' e, napataddenna-denna i Puang Allah Ta'ala dosata, pada akhirnya iya ku taddenna-denna dosa seddi tutu laleng tama ri suruga, nasaba tamengngi suruga adirenna dosana. Yang selanjutnya apa lagi sini teman-teman bikin kayak tadi? Engka to riwayat ubaca ro, siapa yang membaca Ayatul Kursi setiap selesai salat lima waktu, maka baginya tidak ada penghalang dengan surga kecuali dengan kematian. Ayatul Kursi, Pak. Iya. Malah kalau ada punya hajat, sampai dia usahakan baca Ayatul Kursi 12 kali dalam satu hari, insya Allah hajat kita mudah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ye, tale sare, tungke-tungke puraki massempajang, diusahakan baca Ayatul Kursi. Kalau alena penjelasanna Syekh Ali Jabir almarhum, jangan tinggalkan tempat sholat sebelum Anda membaca Ayatul Kursi. Ya, mau pekko nasa sikatta, usahakan jangan tinggalkan salat lima waktu ini. Setelah itu jangan tinggalkan Ayatul Kursi. Iya. De'gaga pallawangenna siba suruga, banna amateang mani bawang. Nah, ina tu kasi Ayatul Kursi. Mega to kasi tau de' napalai. Nah, ina tu kanja'na tabe. Iya ko tollo massempajang, terutama mangaribi sibawa subuh, biasa wiridnya itu dibaca Ayatul Kursi. Nappa iyaro ko imang, ringkalingai jamaae. Yakin makkeda, siulemmukki lo mabbere jama tuli engkalingai ro nabaca Ayatul Kursi ko imang, insya Allah. De' nawedding ditapalai. Na mega to mapala Ayatul Kursi tu de' nacca mangaji. De' namacca mangaji. Tapi napala Ayatul Kursi na mange tuli nengkalingai. Iya. Itu yang penting kunana ro. Jadi, iya tu po imang, jadi biasa ciri sini teman-teman pikir. Ko to pura massempajang, terutama mangaribi siba subuh, engka toro semua wiridnya nalamana waktu loro, asara, mangaribi, isya, subuh. Supaya apa? Ya, ko nabacani Ayatul Kursi ko imang, minimal mapperingerangngi makkeda, "He, Ayatul Kursi jangan tinggalkan setiap selesai sholat lima waktu." Nah, iya ko yengkalinga iro, saya yakin itu iya ko malewa yengkalinga, Pak, maromo yapala. Pak, iya, iya, iya mi, iya maka romo, Pak, tentu Pak disengi doccili paringkalinga. Iya, mega tau buta, Pak, profesor, doktor. Banyak orang buta menghafal 30 juz. Kenapa? Karena dia mendengar. Tapi kapan pendengaran bermasalah, tabi. Berjing. Tapi ko selamanya mampu maringkalingai, insya Allah. Ini malewa mutengkalinga tu Ayatul Kursi, insya Allah. Apalah. Wedding to ka makkeda, wedding jaji engka kue, aja mutapenre limatta. Iya. De' kasi nisseng mangaji tapi napala Al-Fatihah, apa magi nasabai. Aja mabbere jama. Itu mega sura-sura pendek napala saba rajin mabbere jama, padahal de' nisseng mangaji. Kenapa? Karena seringnya dia dengar. Nah, ini hikmahnya. Itu, lampe-lampe Ayatul Kursi. Iya, termasuk ayat-ayat Allah yang paling agung itu dalam Al-Quran, termasuk Ayatul Kursi. Luar biasa kehebatannya itu. Malah meloki massu bolata, usahakan. Saya teringat itu, ada orang tua selamat dari musibah besar, pesawat jatuh, satu-satunya penumpang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata yolli wawancarai, "Bapak ini punya amalan apa sampai selamat dari musibah besar?" Apa jawabannya? "Saya tidak tinggalkan rumah sebelum baca Ayatul Kursi. Saya tidak niat naik kendaraan, pesawat, mobil sebelum saya baca Ayatul Kursi." Luar biasa. Iya ko yapalani tu malengngo, maderri kita pakkaturu-turu engka setang. Wah, Ayatul Kursi tappa baca tu. Itu biasa ki tu sewa kapang ko katuru-turutta. Sewaki setangnge, sewaki penjahat, Ayatul Kursi. Wih, tappa talitta naseng. Kehebatannya itu Ayatul Kursi situ. Oleh karena itu, dengan apa yang saya sampaikan ini menjadi jalan menuju surganya Allah. Apalagi sintu mata malebbi ki hadere, yakko kemukki naringa disi-disingeng Puang Allah Ta'ala. Engka dalle masawala, apa menjadi palettu ila essoewe, subuewe, insyaallah ibuaki laleng tama ri surga pammasena. Itu kenikmatan yang selama-lamanya, degaga cappa'na, insyaallah. Nah, dua tu onrong napassadia Puang Allah Ta'ala, neraka sibawa surga. Tentu ko makkedaki neraka, oh, ko lagi lino marummu tu itu neraka. Tuli maranaka mo, neraka itu. Manaka manana satu moto siapanya maranaka? Neraka itu taggilimi. Ranaka, neraka. Wana tu siapanya maranaka ini? Siapa aja baru kai makalli papide ranaka iya tu. Itu. Anak-anak mappakiri-kiri, kemana anak-anak iya? Inilah neraka. Tapi neraka paling sering ditemukan perempuan di saat memasak. Kutu mannasu ni di makkunrai tangnga-tangnga api kedui. Boleh wengkalingi bacana laki kulai turu kapali. Engka to tu istri, melo mona lemo pagau yoke. Pakai Nabitta, nigi-nigi mulai jagai sempajanna, jagai ure'na, itu jagai puasana, patuh pada suami, makkeda Nabitta, pitteni pintunna suruga mutamai. Haddese'na orane degaga makkoro, degaga makkunrai mi, Pak. Nyamanna tidi makkunrai, eppa mi. Tajagai sempajatta, tajagai ure'ta, tajagai iyaro nangero, aga senna, puasata. Siddi pi, aga ero, patuh pada suami, nasa. Iyana tu ya siddi tu pacauka. Aga nasa, patuh pada suami. Aga mana rajinna patuh pada suami? Ternyata alena 01 ku bolae. Nasengi suami patuh pada istri. Wah. Buaki tu abala. Nah, jadi oleh karena itu, insya Allah, untuk topik yang kiajari, aga mancaji rampi-rampi akkino tu subuewe, itu mancaji barakka, mamagi-magi napasiruntu manengi Puang Allah Ta'ala, okko suruga pammasena, insya Allah. Pada-pada toha engkata napasiruntu Puang Allah Ta'ala, okko ri tengngana decengnge, wettunna ko lino, magi-magi insya Allah mancaji matu Puang Allah Ta'ala suruga pammasena. Dampeng kare ko tappasala, saya akhiri dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."